Okay, groom, bride, groom. Okay, start. Okay, ligtas isa. Boom! Boom! Ating talo. Talaga, gulatan kasi yan. Gulatan kasi yan. Gulatan talaga. Nagugulat talaga siya. Dapat active ka, dapat yun. Hey! Ano ba yan? Nagugulat naman. Dapat kayo kasi magtagal. Okay na. O, 5 na lang. Ha? Hey! Friends, ito yung balero mo sa kasal mo. Ako yung kasal. Nakakatawa, ito nakakatawa. Apat na lang, okay. Ha, okay, hallelujah. Testing ulit, apat sa apat, testing. Hey! Wala ko, wala dito. Okay, ano na lang, okay na? Pwede na? Ilan ba naman? Ilan naman na lang dapat? Isa lang, okay, isa lang. Bride! Groom! Ngatong na. Okay, ulit. Oh, sige, ulit. Bride! Lita, groom! Bride! Nakapasa siya, ano, diba? Bride! Groom! Bride! Talo. Best of 3. Bride! Okay, groom! Bride! Ay, groom! Tama. Okay, sama ka na? Sama ka? Oh, sige, okay. Bride! Groom! Bride! Groom! Bride! Groom! Bride! Groom! Bride! Groom! Okay. Magic yan para mag-groom. Okay, adik. Okay. Groom! Bride! Groom! Bride! Groom! Bride! Groom! Groom! Bride! Okay.
madali. Nagiging ano eh. Bride, groom, bride, bride, groom, bride, groom, bride. Nakakapagod pa lang. Nakakapagod si Nina. Bride, groom. Oh, groom sa taas. Bride, groom, bride, groom, bride. Kailangan mabilis. Tapos kailangan mabilis. Okay. Bride, groom, bride,